Bonjour, vous me connaissez sûrement, conteur de légendes. Aujourd'hui, j'avais le goût de partager avec vous une astuce que j'ai découverte dans les années 90. Arrêter le hockey. C'est une astuce qui est toute simple. Je sais par expérience qu'il y a des gens qui vont prendre un sac de papier brun, qui vont souffler dedans pour en faire un gros ballon. Il y a d'autres personnes qui prennent un verre d'eau froid, ils l'emplissent et ils le prennent d'un trait tout au complet. Et il y a d'autres personnes qui vont se mettre tête en bas. Et d'autres, qui moins agréables, qui vont brusquement faire un saut à la personne lorsqu'ils sont dans son dos. Et bien moi, ma technique est plus simple et sans arrière problème de rien. Tout ce que je demande à la personne, toujours demander avant de faire intervenir, est-ce que je peux arrêter ton hockey? Me donnes-tu la permission? Majoritairement, la personne répond par l'affirmative, soit un signe de tête, un oui, avec bien sûr un et souvent, lorsque j'interviens, la personne est prise avec ce phénomène depuis de longues minutes. Et elle dit régulièrement, ça m'arrive très souvent. Alors, je lui demande de se placer à la position adéquate au moment. Là, je vous explique tout simplement. Pour l'instant, disons qu'elle se met face à vous. Je prends ma main droite et je la mets dans le bas de son dos, à la hauteur des vertèbres lombaires, plus ou moins lombaires. Et puis par la suite, je prends ma main gauche que je place à la hauteur de ses omoplates, plus ou moins en haut, en bas. Et je fais circuler l'énergie entre mes deux mains, en passant par les vertèbres. Et je dis tout simplement, OK, arrête. Et je retire mes mains. Certains parleront d'effet placebo. C'est possible. Mais dans mon cas, chaque fois que je le fais, le hockey disparaît. Alors, je vous souhaite une bonne pratique. Amusez-vous si vous croyez que c'est un jeu. Traitez-moi de non moins agréable dans votre tête. Je ne le veux pas, ces vocabulaire sur mon site. Mais je vous encourage à le partager à vos amis. Partagez la vidéo et partagez l'astuce. Ça me fera un grand plaisir et laissez-moi des commentaires positifs ou négatifs si ça ne fonctionne pas. Peut-être qu'on en discutera pour plus de détails. Voilà. De toute façon, pour moi, ça fonctionne très bien et ça me fait plaisir de le partager avec vous. Alors, sur ce, je vous souhaite une bonne journée.